La ville est plus vivante en été. Cette rue est très vivante. Cette rue est très vivante. Cette rue est très vivante. Un pigeon m'a attaqué. Il s'ennuie toujours quand il est seul. Écoute ce que dit ta mère. Attaqué. Tu as lavé ma jupe? Il s'assied tous les jours sur ce banc. If you're tired, you can sit on this bench. Il était étonné. Je ne sais pas ce que racontent ces touristes. Tu vu la couverture. Bonjour, bienvenue dans Les Conseils de Lucie, l'émission où vous pouvez me demander n'importe quoi. Je m'appelle Lucie et aujourd'hui nous allons parler d'amour, de divorce et de courage. Mais d'abord, voici quelques mots que vous devez connaître. Peur. Changement. Triste. Honnête. Bonjour Lucie, je m'appelle Marc, je pense à divorcer, mais j'ai peur de blesser ma femme. Ah Marc, c'est une décision difficile. Je comprends vos inquiétudes. Pourquoi voulez-vous divorcer? Je ne me sens plus heureux. Nous sommes très différents maintenant. Mais elle m'aime encore, et ça me rend triste. Mais elle m'aime encore, et ça me rend triste. Une fois, j'ai dû quitter un homme en Thaïlande. Il voulait que je reste, mais j'avais changé. Je savais que rester le rendrait heureux. Mais moi, je n'étais plus la même. C'était dur, mais nécessaire. Mais comment avez-vous fait, Lucie? Je ne veux pas qu'elle pense que je suis une mauvaise personne. Soyez honnête avec elle, Marc. Parlez avec gentillesse. Expliquez que c'est dur pour vous aussi. Vous avez raison. Peut-être que je peux lui écrire une lettre pour préparer la discussion. Peut-être que je peux lui écrire une lettre pour préparer la discussion. Oui, c'est une bonne idée. Peu à peu, elle comprendra. Parfois, un changement est bon pour tous les deux. C'est la fin de cet épisode. Et n'oubliez pas,
Si vous avez une question, demandez à Lucie. Elle jette tout. Attache le chien, les invités arrivent. Attache le chien, les invités arrivent. Qui vit sur cette planète? Elles seraient ensemble. Tu l'apercevrais si tu arrêtais de parler. La protection de l'environnement est un problème mondial. Ours. Bas. Cette usine produit des t-shirts. Elles. Ensemble. I don't want anything to slip through the cracks in my busy day. So I like that with a free trial of Super Duolingo, they'll send you a reminder 2 days before your trial ends, just in case you want to cancel. So hey, add Super Free Trial to your to-do list. L'odeur mystère. Junior rentre de l'école et sent une odeur incroyable dans l'appartement. Papa, ça sent super bon. Tu as commandé de la nourriture indienne? Non, je cuisine. J'ai acheté du curcuma et des graines de coriandre au marché. Tu cuisines? Toi? Avec de vraies épices? Oui, j'ai vu une émission de cuisine ce matin. Le chef a dit que ces épices embaumaient toute la maison. Et ça marche! L'appartement embaume! C'est incroyable! Tu vois, je t'avais dit que je pouvais apprendre à cuisiner. Je suis impressionnée, papa. Qu'est-ce que tu prépares? Un curry de légumes, avec du riz basmati. Junior s'approche de la cuisine avec enthousiasme. Ça va être le meilleur dîner de ma vie! Attends, laisse-moi vérifier. Oh non. Quoi? Qu'est-ce qui ne va pas? J'ai oublié d'allumer le four. Rien n'a cuit. Mais l'odeur, ça embaume depuis que je suis rentrée. Ils entendent soudain de la musique indienne venant de l'appartement d'à côté. Oh, je crois que les voisins font une fête. Alors l'odeur qui embaume, c'est eux? Apparemment, oui. Papa,
Tu sais ce qui embaume aussi? Quoi? La pizza qu'on va commander. Tu as raison. Je commande notre pizza habituelle. Un jour, papa, un jour, tu sauras cuisiner. Mais pas aujourd'hui. Vous seriez bronzé. Les pompiers est arrivé. La pauvreté n'a encore pas disparu. I didn't mean to do that. All the tickets. Toutes les places déjà vendues. This book is... J'ai vraiment eu peur. Tu as déjà vendu toutes tes photos? Son visage n'est pas bien éclairé. Ne est pas bien éclairé. Elle est entrée trop tard, il était déjà sorti. Entrée tard. Il était sorti. Oui, tu me l'as déjà dit. You're playing that game again? Yes. On a des goûts opposés pour tout. On souviendra de ce scandale.
Il a dit qu'il trouverait les bons arguments. Hésiter. Question. Moi, je ne peindrai pas en rose. Scandale. Le bureau de tabac est fermé. That's what it sounded like. Le bureau de tabac est fermé. Vous ouvririez la porte à ces voisins bizarres? You're playing that game again? Yes. Look at this part. So, Here we are. I survived, considering how dopey I am as well. La banda sorpresa. Lily y Sari están en el pasillo de la escuela después de clases. Lily, tengo noticias increíbles. ¿Recuerdas la banda Los Cuervos? ¿La banda de la universidad? Claro que sí, son geniales. Van a tocar en nuestra escuela. No puede ser. Odian los eventos escolares oficiales. Por eso va a ser el viernes en el gimnasio. Pero no es un evento oficial. ¿Cómo que no es oficial? El director nunca lo permitiría. Es una cosa underground. Solo para los que saben. Esto suena interesante. Me gusta. Pero tengo miedo. ¿Y si alguien se queja con el director? Si es tan secreto, ¿quién más sabe? Solo nosotras y, bueno, algunas personas más. ¿Algunas personas? ¿Cuántas? De repente, escuchan el sonido fuerte de una batería. ¿Qué fue eso? Alguien está tocando la batería en el gimnasio. Ah, sí. El club de música está preparando todo para el concierto. Espera, ¿el club de música sabe de nuestro concierto underground? Sí, y también el club de arte está haciendo los pósters. Sari, si hay pósters no es muy underground. El director pasa caminando y saluda a las chicas con una sonrisa. Un momento, ¿el director sabe? Um,
Bueno, el concierto es con su permiso. Pero sabía que no vendría si era la noche de talentos oficial. ¿Es la noche de talentos de la escuela? Pero tu banda favorita va a tocar. ¿Todavía quieres ir? Me manipulaste completamente. Pero funcionó, ¿no? Disparo. Testigo. Víctima. Escuché a uno de los testigos. Ninguno de los... Ninguno. Ella denunció que el robo tuvo lugar un día antes. El asesinato tuvo lugar en las afueras de la ciudad. Parece que el asesino conocía a su víctima. Ninguna. El vecino lo denunció. El vecino lo denunció. El vecino lo denunció. Ninguna de las armas era nueva. Ninguno de los ladrones pudo escapar. La explotó. No oyeron los disparos. With Super, nothing gets between you and your learning destination. No ads, no interruptions. It's all open road, babe. Want to take the road to faster learning? Try Super for free.
Te doy la bienvenida a Junior Pregunta Todo, donde hago muchas preguntas para intentar entender el mundo de los adultos. Soy Junior, y la pregunta de hoy es sobre ladrones. Voy a hablar con Mario. Él es policía y sabe mucho de estos temas. Antes de empezar, estas son algunas palabras que deberías saber. Policía. Cárcel. Cambiar. Habilidad. Mario, ¿por qué muchos de los delincuentes vuelven a robar? Hola, Junior. Bueno, muchos de los delincuentes regresan a robar porque no encuentran trabajo cuando salen de la cárcel. Pero Mario, ¿por qué no buscan algo diferente? Podrían, no sé, vender limonada como yo. Es una buena idea, Junior, pero la mayoría de ellos no tienen apoyo para cambiar su vida. Es una buena idea, Junior, pero la mayoría de ellos no tienen apoyo para cambiar su vida. Ah, entonces, ¿la cárcel no ayuda? ¿Solo los guarda como una caja de juguetes? Pues, la cárcel ayuda, pero no siempre funciona. Algunos necesitan más ayuda para aprender nuevas cosas. Si yo fuera jefe de una cárcel, les daría clases de videojuegos. Eso es muy útil. Eso suena diferente. Quizás un programa así podría enseñarles habilidades nuevas y hacerlos felices también. Quizás un programa así podría enseñarles habilidades nuevas y hacerlos felices también. Claro, porque los videojuegos lo hacen todo mejor. Y así termina Junior Pregunta Todo. Recuerda, nunca hay demasiadas preguntas. ¡Hasta pronto! لما لا تشعر بخير؟ تشعر بخير. السفر إلى الأردن شيء ممتاز. هل تريد أن ترتاح؟ السفر إلى الأردن شيء ممتاز. هل يحبون أن يرتاحوا؟ هل تريدون أن ترتاح؟ الخرطوم في السودان. الخرطوم عاصمة السودان. الخرطوم عاصمة السودان. لا أعرف لماذا لا يحبون أن يرتاحوا. الخرطوم عاصمة السودان.
يا بوب وسارة وسام، هل تحبون أن ترتاحوا؟ هل تفضلون أن ترتاحوا؟ هل تفضل أن ترتاحوا؟ يا بوب وسارة وسام، هل تحبون أن ترتاحوا؟ يا بوب وسارة وسام، هل ترتاحوا؟ ترتاحوا. هل تحبين الخبز الساخن؟ لا، لا أحب الحمص الساخن. أحب الحمص الساخن. لا نريد ضجة. هل تحبين الخبز الساخن؟ غلط. ضجة. اتصل. باص. مدرسة. لأن. أسبوع. بطاطا. ضجة. الطقس مشمس اليوم. الطقس المشمس شيء جيد. الطقس المشمس شيء جيد. أحب السباحة في البحر الأبيض المتوسط في الصيف. هل هناك ضجة في الطابق الثاني؟ هناك ضجة في الثاني. هل هناك ضجة في الطابق الثاني؟ سأعود السنة المقبلة. المشمس شيء جيد. السفر إلى البحر الأبيض المتوسط من مدينتي سهل. أحب السباحة في البحر الأبيض المتوسط في الصيف. من الممكن أن ننام هنا مرة أخرى. In case you didn't know, being young is the biggest life hack. Trust me, okay? You do not want to wait until your 30s or 40s to start investing. You want to start now. This should be common sense, but the earlier that you start, the more you're going to have in the long run. Investing.com is a free app that'll teach you everything you need to know to get started.
This is an ad. You wouldn't have to watch it if you had Super Duolingo. Start your free trial of Super. Or don't. If you like what you see, Welcome to Late Nights with Lynn, where people call in with all the things they do in a day, and I do absolutely nothing. Before we begin, here are some words you should know. Salat. Guten Abend. Füttere. Zufrieden. Zufrieden. Today's caller is talking about their pet. Guten Abend. Ich heiße Nina. Meine Schildkröte ist sehr brav. Meine Schildkröte ist sehr brav. I don't know what that means. Ich füttere sie jeden Tag. Ich füttere sie jeden Tag. Sie liebt ihren Salat und isst nie Pizza. Am Abend sehe ich sie oft im Garten. Wir sind sehr zufrieden. I meant to get pizza. Feeding a turtle every day sounds like a real commitment. I mean, I have to remind myself to feed myself. But hey, glad you and your little salad buddy are happy. All right, time for me to take a nap. Thanks for listening in to Late Nights with Lynn. Welcome back to Lucy is Listening, where I uncover hidden messages in everyday conversations. Before we listen in, here are a few words you should know. Pouco. Farinha. Alho. Muito. Pouco. I'm your host, Lucy, and today we're listening to two people in a neighborhood kitchen exchange. Oi, Laura, você tem farinha? Oi, Luiz. Sim, eu tenho 1 quilo de farinha. Ótimo, você tem alho também? Ótimo, você tem alho também? Quanto alho você precisa? Quanto alho você precisa? Só um pouco, por favor. Claro, aqui está. Muito obrigado, Laura. De nada, Luiz. Flour and garlic? This sounds like the start of a recipe or a diversion. I wouldn't be surprised if they're cooking up more than a meal. Maybe it's a secret code for passing classified information. I'll get to the bottom of this. Remember, I'm always listening.
Lunedì. 9. Molte. Cibo. Dopo. A Capodanno vado sempre a un concerto. Vedere. Comunque. Parco. Venire. 9. Oh, well, I just don't know what this is. Andiamo spesso a un concerto. A un concerto. Andiamo spesso a un concerto. Ogni. Sempre. Affitto. Ufficio. Vestiti. I don't know what it is. Settimana. There are many stores in Milan. Ci sono molto negozi a Milano. Molti. Uova. Malato. Giovedì. Mese. Ogni. Lugano è una città interessante, ma è cara. Mi piacciono i fuochi d'artificio a Capodanno. Ah, il nostro amico Luca studia tedesco. Ah. Il nostro. Luca. Tedesco. Vedi. Milano. In case you didn't know, being young is the biggest life hack. Trust me, okay? You do not want to wait until your 30s or 40s to start investing. You want to start now. This should be common sense, but the earlier that you start, the more you're going to have in the long run. Investing.com is a free app that'll teach you everything you need to know to get started. Did you know? You can add 5 people to a super family plan. And get this, you can add friends, not just family. It's almost like they want more people to learn. Start your family plan today. Did you know? Learners complete twice as many lessons per day after joining a super family plan. You learn more when you learn together. Start a family plan today. Devo comprare un videogioco. Eddie e Junior sono in un negozio. I need to change my language. I've done this already.
Never mind. Hoewel. Meestal. Oog. Opeens. Hoewel. Meestal. Hoewel. Hij neemt een paar foto's van de windmolen. Neemt. Straks. Binnen. Ochtend. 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 Uitzicht. Straks. Zoals. Doing well. The boy does not look like his father. Haar dochter staat niet op de foto. Oops. Ik. Neem. Een. Foto. Het. Uitzicht. Het oog kijkt naar mij. Het. Oog. Kijkt. Naar. Mij. Ik. Haar. De olifant bekijkt de muis. The olifant bekijkt de muis. De olifant bekijkt de muis. Zij heeft blauwe ogen. Als ik de foto zie, denk ik aan mijn familie. Als. Aan. Jij. Kijkt. Het. Kleine. Gebouw. Ja. Naar. Het uitzicht is hier goed.
feel like I missed something out. I miss Portuguese. Dad, can we get Super Duolingo? We can do a free trial. But what if you change your mind? What if I forget to cancel? Don't worry. They send a reminder 2 days before your trial ends. Huh? Okay. Good, I already signed us up. Oh, come on! Well, you heard the kid. Give Super a try for free. Jej. Mąż. Gotuję. Okay. Codziennie. Czytam. Książki. Może. O, nie. Lubi mięsa. Moi. Pracownicy. Pracują. Dobrze. Moi pracownicy dobrze pracują. On. Na. Pewno. Lubi. Jabłek. Do I need to put that in as well? Nie. Zupełnie nie pamiętam tej imprezy.
got it wrong. Um, Tego. Ta. Kellen. Nac oes, does gan Celyn ddim carafan. Carafan Celyn. Oes gan Celyn garafan? Does gen i ddim carafan eto. Does gan Megan ddim argraffydd yn y tŷ. Does gynnon ni ddim argraffydd yn y swyddfa eto.
Nac. Ydy. Does. Ddim. No. I don't know what it is. Caravan. Dois. I've missed a word out. I knew I'd missed a word out. Ganddyn. Dois ganddyn. Near them. Got these in the wrong order. She does not have a caravan yet. Dois. Them. Gynni. Eto. There's a word missing. Dois gunny he. She does not have. Dois gunny he. Dois them. I just don't feel like this is right. Hey then, I should have left it as it was. Nac. Oes. Does. Argraffydd. Gynni. Dois. Gynni. That's fantastic. That's just what I needed. בוקר יפה.
Is it the same thing? Yeah. הן יפות וטעימות. עוגה טעימה, היא טעימה. האם הן טעימות? הגבר אוכל תפוז יפה. Tasty cake. There's too many letters in that. And I've got them in the wrong order. And there aren't even too many letters in it. There's no B in it. Tasty. I'll just start again, shall I? Oh, it's here, the word, anyway. Silly. I could have just copied it from there. זה ספר יפה. Okay. I want to see if I've done everything. I think I have. There we are.